Yep. So thumbs up. Okay. So my name is Ajara. I am the representative of the Fraser International College at Simon Fraser University. So you guys already heard about the FIC. So as you see on the screen, Fraser International College, and shortly I will be referring as FIC. So before we go to our formal presentation, let's look for a few seconds to the view of the main campus of Simon Fraser University. This is a view what you see on the screen. Actually, it looks exactly like that. Even you can see on my background as well. In the summertime, I can say with the confidence, it's one of the most beautiful city. So in the campus, you can stay, and I know Wasik is right now is agreeing with me. It's correct. So we're not lying it. So I just wanted to give you this view. So now maybe you're thinking, what is FIC? Maybe you already heard it. So FIC providing direct pathway into Simon Fraser University to make your transfer smooth and enjoyable. What you need to remember about SFU? SFU stands for itself, Simon Fraser University. For example, if you're traveling somewhere in Europe, US, Australia, you don't need to say that you are studying in Simon Fraser University, because you can say, oh, I study in SFU, because they know that it's in Vancouver, in one of the most livable city, and it's in Canada. So it has a good reputation. So what you need to remember from SFU is a public research university, which is located in British Columbia in Canada. It had 3 campuses in Vancouver, in Burnaby, the main one, and in Surrey. So I will pass it to Sazar to translate it. I just forgot about it. Oh, no worries. I think I'll sum it up quickly. So, ก็อันนี้อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะคะเป็นรูปของแคมปัสของ FIC ค่ะแล้วคือซาร่าก็พูดว่าช่วงซัมเมอร์ที่นั่นก็จะสวยมากๆนะคะแล้วก็อากาศดีแล้วก็เหมือน FIC ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันคือเป็นหนึ่งในพาธเวย์ที่จะเข้าเรียนต่อSFU ค่ะคือ Simon Fraser University ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในแคนาดานะคะคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันแล้วก็ที่มีทั้งหมด3แคมปัสค่ะก็คืออยู่ใน Vancouver, Burnaby แล้วก็ Surrey ค่ะ Go ahead, Asana. Thank you. So right now, let's look at the map of Canada. So you can see where Vancouver is located in the coast, in the southwest corner of British Columbia. So I know the most popular questions that usually I get from the students, they think that it's cold in Canada. So I would like to break that stereotype at first. Vancouver's weather is mild year-round. In summer, low is 20 Celsius, and in winter from 0 to 5 Celsius. For example, this coming weekend is going to be one of the hottest summer in Vancouver. So far as I remember, in the past 12 years, is going to be up to 40 degrees. ก็อันนี้เป็นรูปแผนที่นะคะอย่างที่เห็นก็คือแวนคูเวอร์ก็คือจะอยู่ตรงด้านซ้ายอะค่ะแล้วก็คือมีอย่างหนึ่งที่คนจะชอบคิดถึงเวลาคิดถึงแคนาดาก็คือคิดว่าเป็นที่ที่หนาวมากใช่ไหมคะแต่ว่าซาร่าบอกว่ามันไม่จริงสำหรับแวนคูเวอร์นะคะก็คือเหมือนแวนคูเวอร์จะมีอากาศที่ค่อนข้างไมล์ก็คือไม่หนาวมากหรือว่าไม่ร้อนมากค่ะแล้วเหมือนอย่างช่วงซัมเมอร์ที่เขาพูดเมื่อกี้คือถ้าอากาศร้อนสุดไม่ใช่อากาศเย็นสุดก็คือจะเป็น20องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็อากาศจะอยู่ที่ประมาณ 0-5 องศาเซลเซียสถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ You can continue. Now I would like to share the photo from Vancouver. So as you guys maybe already heard, but still I would like to focus on maybe for some people statistics is very, very important. So when we think about Vancouver, it's very popular for its location. So you guys know that Vancouver, one of the most livable city in the world, and Vancouver included in the ranking of best cities in the world for 2021. And also some people call Vancouver as a dream city.
And also, if you're going to take a look within the location of Vancouver, so you can be sure that the quality of life is great in Canada, and it has been ranked one of the best country for the quality of life. It's a safe country, and also you can have the exposure to different new cultures. And later on, Wasik and Sanjit will be sharing their experience. ค่ะก็อันนี้เป็นรูปของเมืองแวนคูเวอร์นะคะแวนคูเวอร์เป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็เหมือนถูกแรงให้เป็นหนึ่งในเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในปี 2021 ค่ะแล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะแล้วก็วันนี้อย่างที่ได้แนะนำไปก็คือมีศิษย์เก่าของ FIC ทั้งสองคนอยู่กับเราแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ And now next one, I know we kind of moved from Canada, from Vancouver, and now what you can do in Vancouver, of course, because it's important to know what else you can do in Vancouver. So I would like to share some of my favorite places that you can visit in Vancouver. So if you guys like hiking, snowshoeing, skiing, snowboarding, we have mountains around Vancouver. Even it's not snowing in Vancouver itself, but you can go to the mountains and you can observe all this beauty. You can go for hiking. There's, for example, by public transport, you can go to the Gross Mountain. There is 2,800 stairs. You can go up in a mountain. You can actually challenge yourself. You can go up to 1 hour. So it's one of the popular destinations that you can go there. ก็หนึ่งในสถานสิ่งที่ทำได้ในที่แวนคูเวอร์นะคะก็คือการไปที่ภูเขาแล้วก็ถ้าใครชอบเหมือนกิจกรรม outdoor ค่ะว่าสามารถเหมือนไปปีนเขาหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ค่ะแล้วก็หนึ่งในที่นั้นก็คือ North Shore Mountain อย่างที่เห็นในรูปค่ะ Next one is the Ghast Town. We call it our piece of Europe, this historic heart of downtown Vancouver. And you can find all the unique galleries, restaurants, stores you can find in the Ghast Town. ก็อันที่สองเป็นรูปของ Ghast Town ก็คือเป็นเมืองที่เหมือนจะมีที่น่าจะสวยแล้วก็มีประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มันจะมีพวกเหมือนแกลเลอรี่แล้วก็ร้านอาหารต่างๆที่ว่าสามารถไปเดินดูเดินชมได้ค่ะ Next place is the Granville Islands. So in Granville Island, you can find the market with all the local product, and you can buy the food as well, and you can eat it outside, enjoy the live music, nice view, and enjoy your summertime. So you can go anytime, but summer is one of the best time to go there. อันถัดไปคือเป็น Granville Island นะคะก็คือจะมีเป็นเหมือนตลาดที่ว่าสามารถไปเดินเที่ยวชมได้ก็จะมีเหมือนร้านอาหารอะไรอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็มีสถานที่ให้เหมือนเดินดูเดินชมได้แล้วก็ซัมเมอร์เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่จะออกไปที่ Granville Island ค่ะ Before sharing the next and last destination, what you can do in Vancouver, I would like to ask you guys, do you know Home Alone, the movie? Can you type yes in the chat if you know Home Alone, and if you know in Home Alone the Central Park? ก็ซาร่าถามว่ารู้จัก Home Alone หรือเคยดู Home Alone กันไหมคะเป็นหนังอะค่ะถ้าเคยก็ช่วยพิมพ์ในแชทมาหน่อยค่ะหรือว่าถ้าไม่เคยก็พิมพ์มาก็ได้ค่ะว่าเหมือนไม่เคยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาจะมาคิดว่าสถานที่ถัดไปอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ I can see some yes. Let's give a few seconds and I will share the photo for now. So if you guys know Home Alone in the New York, so you know the Central Park, right? So I can say yes, thank you for writing it. So we have the alternative of Central Park in Vancouver. It's called Stanley Park. One of the interesting facts, Stanley Park is bigger than Central Park. So one of the interesting facts. And you can see the beauty is one of the biggest park. You can go there, it's over 400 hectares. Yes, it's awesome movie. So I hope now you guys have a little bit overview about what you can do in Vancouver. ก็สถานที่อันรูปที่4นะคะที่ว่าเขาโชว์เมื่อกี้คือ Stanley Park ก็คือถ้าใครรู้จักCentral Park ในนิวยอร์กอะค่ะก็คือ Stanley Park ก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่ว่าใหญ่กว่าค่ะ
And now we know about Vancouver. So let's move to the Simon Fraser University. You can see some numbers, right? Numbers are important. We need to know where we're going to be studying. So you can take a screenshot in your phone, then it'll be convenient for you to go back and then to double check if you know all the statistics. So let me start with the number one that you guys need to remember. According to Maclean's guide, so it's Canada's national current affairs and news magazine since 1905. So that magazine, Maclean's, said that SFU is #1 comprehensive university. It means that SFU has all the programs, undergraduate, graduate, and professional programs. You said #1 comprehensive university? Yes, comprehensive means that the university has all the bachelor, master, and PhD programs. Okay. ก็คือมีแมกกาซีนหนึ่งของแคนาดานะคะชื่อว่า McLean ก็คือเขาแรงค์SFU มหาลัย FSU อะค่ะให้เป็น most comprehensive university ก็คือเป็นมหาลัยที่เหมือนอันดับหนึ่งในที่ว่ามีพร้อมทั้งเรื่องของป.ตรีป.โทค่ะ And you can see 8 faculties. So SFU has 8 faculties, over 150 different programs, as well as top 10 in Canada for best overall, highest quality, and most innovative and leaders of tomorrow. แล้วก็มีทั้งหมด8 faculty นะคะแล้วก็ถูกแรงเป็น1 ใน 10ของมหาลัยในแคนาดาที่ว่าดีที่สุดแล้วก็มีคุณภาพที่ดีที่สุดแล้วก็innovative ที่สุดค่ะ Thank you. In the next slide, I would like to share, if you guys remember in the beginning, I said SFU has 3 campuses. So I provided screenshots for you guys to know and to be familiar with. So the first one is the Burnaby campus, the main one. It has everything that you need while you're studying. Second one we have in Vancouver. So you see the highlighted in red. So it's all the SFU campuses. And third campus is located in Surrey. And there is, we have 2 buildings. อันนี้เป็นรูปของแคมปัสทั้ง3ที่ว่าได้พูดไปเบื้องต้นนะคะคือรูปแรกคือรูปด้านบนคือรูปของ Burnaby Campus ซึ่งเป็นแคมปัสหลักค่ะแล้วอันที่2คือด้านล่างซ้ายอะค่ะคือ Vancouver Campus แล้วก็ที่เห็นสีแดงๆอะค่ะคือแคมปัสของ SFU ค่ะแล้วก็อันที่3ก็คือเป็น Surrey Campus ค่ะแล้วก็ซึ่งมี2ตึกค่ะ And next one is you can take a screenshot of this page because I personally believe it's important numbers and statistics for you to go back. ก็ระหว่างก็สามารถแคปหน้าจอของ presentation ได้นะคะแต่ว่าที่จริงหลังจากนี้เราก็จะส่งวิดีโอที่เราเรคคอร์ดของเซสชันนี้แล้วก็ส่งไปให้ค่ะ Thank you. So we know that quality of education is very, very important for us, right? And imagine that one of my favorite one is SFU is second in Canada for faculty research impact. So it means you'll be studying with the students who's passionate about their major that they want to study. Plus, in addition, you will be taught by instructors, by professors who have published so many different articles around the world and that many other universities are using it. So just imagine yourself that you'll be learning from them. That's why for the quality of education is one of the greatest destinations that you can choose. As well, SFU is the only Canadian university affiliated with US-based NCCA. Do you guys know what is NCCA? No. No? So it means National Collegiate Athletic Association. Okay. ค่ะก็คืออันนี้เป็นรูปที่พวกstatistic หรือว่าเป็นข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ SFU นะคะหนึ่งในสิ่งที่อาซาร่าพูดถึงก็คือว่า SFU ถูกแรงให้เป็นอันดับที่2สำหรับอันดับที่2ในแคนาดาสำหรับสถานที่ที่มีครูอาจารย์ที่ได้ทำรีเสิร์ชแล้วก็การที่รีเสิร์ชของเขาเหมือน
ได้สร้าง impact ให้กับเหมือนสถานแคนาดาได้มากที่สุดเลยนะคะหนูแปลถูกไหมคะพี่กันมีอะไรจะเสริมไหมคะไม่มี โอเคค่ะ go ahead And next one is one of my favorite slides among all the presentation. I will tell you why. So maybe right now you're looking and saying, I don't see all the names of the different majors, right? So right now you need to focus on the faculties. So you can see here 8 faculties over 150 different programs. So what you need to remember from this slide is flexibility, the word flexibility. So SFE, very popular for its flexibility. So it means that you can, let's say if your major is in the Faculty of BD School of Business, you can choose your major. It could be international studies or accounting. So you can choose that as your main major. As well, it's very popular right now. Students are trying to choose second major or second minor. Maybe let's say in Faculty of Arts and Social Sciences, maybe you can choose psychology. So it's mean after completion of the bachelor degree, your undergraduate degree, you'll have your major and you'll have your minor. As well, maybe you can do your certificate on print and digital publishing. อันนี้คือเป็นรูปที่โชว์ mind map ของคณะต่างๆของ SFU นะคะซึ่งมีทั้งหมด8คณะอย่างที่พูดไปด้านเบื้องต้นแล้วก็คืออันซาร่าบอกว่า SFU เป็นมหาลัยที่ค่อนข้าง flexible มากก็คือเหมือนมีความยืดหยุ่นให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเรียนเหมือนเมเจอร์อะไรแล้วก็เราสามารถจะเรียนอะไรเพื่อที่จะเป็น minor ของเราอะค่ะโดยเหมือนตอนจบก็สามารถมีได้ทั้ง major minor หรือว่า2 major อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ที่สนใจค่ะก็คือเล็กๆนี่คือคณะย่อยของมันทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ใช่ค่ะแล้วเราค่อยไปเลือกทีหลังเหรอSarah, the student asked if we can do we just choose the major later or do we have to know right away? Good question. You don't need to choose a major right away. You need to choose your faculty. After that, you can choose your major while you're in your second year. You can choose your major. And also while you're studying your first year, we will be having different workshops for the students. So representative of the SFU from different faculty will be coming to FIC and doing different presentations about, for example, BD School of Business. They will be talking more about finance. They will be talking more about accountant. ก็คือตอนแรกเลือกเฉพาะคณะก่อนค่ะแล้วคราวนี้เหมือนค่อยเลือกเป็นสาขาย่อยตอนปี2ค่ะแล้วก็ระหว่างนั้นเหมือนช่วงปี1เขาจะมีเวิร์กช็อปต่างๆที่ว่าเหมือนช่วยให้เราเหมือนรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าต้องเรียนสาขาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับขอบคุณครับ And also Wasik will be telling his story because he already transferred from FIC to SFU. So you can ask your direct questions from him as well. So let's move further, and if something, we can go back to this page anytime. Next one, very useful information. So whenever we search any information, what we do, we go to Google or YouTube, right? So let's say if we'll go to the Google, we say, what can I do with my degree, or what can I do in this situation? So the same way we type it, what can I do with my SFU degree? You type that, and then you click the first link. Whenever you click for the first link, it's official website from the SFU, and you'll see this box with different faculties. Let's say, since it's popular, I will choose the BD School of Business. You click that one, and you can see what kind of skills you can develop, in what kind of place you can work in the future, and where you can apply for the job. So I strongly suggest in your free time, please visit this website and try to play around. And meantime, you can take a photo of this page, so you're not gonna forget it. ค่ะอันนี้คือเขาโชว์ให้ดูนะคะถ้าสมมติเสิร์ชใน Google ว่า what can I do with my SFU degree อะค่ะก็คือมันจะขึ้นมาแล้วก็ลิงก์แรกคือเป็นลิงก์ของมหาวิทยาลัยสามารถกดเข้าไปดูได้แล้วจะมีเป็นคณะต่างๆให้เลือกใช่ไหมคะสมมุติว่าเราสนใจ business ใช่ไหมคะซึ่งเป็นหนึ่งในคณะที่ popular สำหรับ SFU นะคะแล้วลองกดดูมันก็จะบอกเราว่าเหมือนมีทักษะมีสกิลอะไรบ้างที่ว่าเราต้องใช้สำหรับการแล้วก็มีอะไรที่เราสามารถเหมือนงานอะไรต่างๆที่เราสามารถทำได้บ้างกับการที่มี business degree จาก SFU ค่ะ
Thank you. Right now, we're gonna move to the FIC and SFU, right? We kind of, in the beginning, we said I'm the representative of the FIC and we start talking with SFU. Now, maybe you're thinking how it's linked together, right? So let's try to explain to you. So FIC, in a partnership with SFU, with Simon Fraser University, offers unique program for international students for over 15 years now. So what it means, you go from the after high school, so we accept the students after high school only. So you complete from the high school, you apply UTP stage 2, which means the first year of university. So, and then after that, you'll go second year, third year, and fourth year. Maybe right now you're thinking, what does it mean UTP stage 1 and SFU? Two questions that came up. Yes, you can go directly to SFU, but the English requirement is going to be higher. And as for international student, adaptation process is going to be much harder. That's why, thanks to this partnership between FIC and SFU, many students like Wasik successfully have transferred to SFU in the second year. And personally, myself, I was a student at FIC 12 years ago, many years ago, and I have completed SFU as well. So I went through this pathway as well. So if you have any questions right now, please let me know and I'll be happy to answer it. ค่ะ อันนี้เป็นรูปของที่โชว์ว่า pathway ว่า FIC กับ SFU เกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนพออันแรกคือ completion of final year ก็คือเหมือนพอจบม.ปลายแล้วอะค่ะก็มีทางเลือกว่าเราจะไปเหมือน UTP stage 2 ได้ก็คือเป็นเหมือนเปรียบเสมือนปี1ของการเรียนที่ SFU ค่ะแล้วคราวนี้ก็พอเรียน UTP stage 2 เสร็จก็จะไป second year ได้ของ SFU ก็คือจากปี1เสร็จที่ FIC แล้วก็ไปต่อปี2ที่ SFU ได้ค่ะแล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไงกับการเข้า SFU โดยตรงใช่ไหมคะถ้าการเข้า SFU โดยตรงก็จะมี English requirement หรือว่ามีข้อกำหนดทางด้านภาษาที่สูงกว่าการเข้า FIC ค่ะ And can you explain what UTP stage 1 is again? Yes, I'll explain. Thank you. So, and now I would like to focus on the differences, right? So when you study in the UTP stage 2 or UTP stage 1, the class is going to be very small. It's going to be 35 students in each classroom. So when in the SFU, in the first year, is going to be 200, 300 students in every single classroom. So as international student, it's going to be harder to adapt in such a large environment in the classroom. And as well, you won't be able to get that interaction from your professor, from the instructor, the same way if you'll be studying at FIC. So UTP stage 1 is after high school, depending on your grades, our admissions team will be evaluating you depending on your grades. That's why I strongly suggest first to apply to UTP stage 2. And if your grades are not enough, and let's say if your high school, completion of the high school grades are not good enough, then you will be studying our UTP stage 1 program in our foundation. ค่ะก็คือข้อแตกต่างระหว่าง FIC SFU อีกอย่างนะคะก็คือการเรียนที่ FIC อะค่ะจะได้เรียนในคลาสรูมในห้องเรียนที่จำนวนเล็กกว่าค่ะคือเหมือนอาจจะมีประมาณเหมือน30คนต่อห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนที่ SFU อะค่ะจะเป็นห้องเรียนใหญ่ตั้งแต่ปีแรกเลยก็คือมี 200-300 คนค่ะส่วน UTP stage 2 กับ UTP stage 1 นะคะ UTP stage 1 นะคะก็คือเหมือนเป็นการเรียน foundation การเรียนพื้นฐานปรับพื้นฐานนะคะสำหรับโดยอาซาร่าเขาแนะนำว่าให้เวลาสมัครเข้า UTP stage 2 ไปเลยค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกรดของตอนม.ปลายเราไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะได้ place ไปใน UTP stage 1 ก็คือได้เรียนปรับพื้นฐานก่อนค่ะSo our main goal at FIC is to help students to adjust to the new culture and to the country. And then, for example, when you come here at FIC, we'll be teaching you how to use library, right? How to do research, how to do citation, and the most important, how to make friends, because we care about our community.
ก็ที่ FIC นะคะหนึ่งในเป้าหมายของเขาก็คือการที่เหมือนได้ช่วยเหลือนักเรียนให้สามารถปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ได้แล้วก็เหมือนช่วยแนะนำวิธีการทำรีเสิร์ชแล้วก็ปรับตัวเข้ากับเหมือนการอยู่แคนาดาค่ะ Thank you. So in the next slide here, you can see different faculties. Let's speak again business administration. So in business administration, so entry to second year at SFU, it will be in a BD School of Business in that faculty. And your required GPA after completion of the first year it needs to be 3.2. It's one of the highest one. If you'll be studying other program, let's say computer science is one of our popular programs, it's in Faculty of Applied Science. So your required GPA after completion of the first year, which is 10 courses equal to 30 credits, needs to be 2.75. One of the great thing is when you finish your first year, when you transfer into SFU, all your credits that you earned at FIC will be transferred, but your GPA will be 0. So it means you can start from the fresh and you can start learning from the beginning because you already got experience in your first year. And maybe we had some students who start getting all the A's and got some scholarship. อันนี้เป็นรูปที่โชว์เหมือนคณะต่างๆแล้วก็เกรดที่ว่าต้องใช้ในการเข้าคณะนั้นนะคะก็อย่างเช่นเหมือนคณะbusiness หรือบริหารธุรกิจก็คือจะมี GPA ที่ค่อนข้างสูงก็คือเป็น 3.2 ค่ะก็คือเหมือนอันนี้คือ GPA ของเวลาที่เราเรียนที่ FIC ค่ะแล้วก็อาซาร่าก็ยกตัวอย่างหนึ่งคือ Computer Science ที่จะว่าจะมี GPA คือ 2.75 อันนี้คือหมายถึงว่าการที่เราเรียน10 คลาสที่ FIC อะค่ะต้องมี GPA เท่านี้ค่ะพี่GPA นี้คือ GPA ของ FIC ใช่ไหมใช่ค่ะก็คือจะเป็น GPA ของ FIC ส่วนคือหนึ่งในข้ออีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของการเรียนที่ FIC ก็คือเขาจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคือมันจะไม่นับเกรดของตอนมัธยมม.ปลายอะค่ะเชิญค่ะน้องพิมยพัฒน์ Okay, I have a question. Like, what is the GPA scale? Is it 4 or 5? Yes, it's 4.1, I believe. It's 4.0 for sure. I will double check and I will tell you at the end. Okay, thank you. And one more thing that I wanted to add, the important one. So when you apply to FIC, so FIC provides you with eligible letter. So it means it will be joint letter where it will be indicated offer from FIC and offer from SFU with a guaranteed GPA threshold that you can transfer in the second year. And I will double check and I'll get back to you, Nat. ก็คือเวลาที่ถ้าเวลาได้รับการตอบรับจาก FIC อะค่ะจะได้มีเป็นจดหมายตอบรับจาก SFU ด้วยพ่วงกันค่ะโดยที่จะมีข้อกำหนดว่า GPA เราต้องถึงจะสามารถเข้า SFU ได้ค่ะ And next one is the benefits. I know some of the benefits that we already discussed. So I will just go one more time. Small class sizes. So you'll get one-on-one interaction with the professors, and it's easy to approach your instructors or professor. And you'll get the letter offer from FIC and SFU for your program. And also you'll get the guaranteed transfer upon meeting the academic requirements in your FIC letter of offer. Okay. Then translate and I'll continue after. So. Okay, sure. Sounds good. ค่ะก็คืออันนี้เป็นข้อดีต่างๆของการที่เข้าเรียน FIC นะคะก็คือหนึ่งในสิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือจะเป็นคลาสไซส์ที่เล็กกว่าคือห้องเรียนขนาดเล็กกว่าทำให้เราสามารถมีคุยกับ professor หรืออาจารย์ของเราได้เหมือนมีคำถามอะไรเราก็สามารถถามเขาได้โดยตรงโดยที่ว่าไม่ต้องคุยผ่าน TA หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อดีข้อที่2ก็คืออย่างที่ได้พูดไปคือเป็นการได้รับการตอบรับแบบพ่วงก็คือจาก FIC และ SFU โดยที่ว่าเราแค่ต้อง
meet requirement grade ของเขาอะค่ะ And on the previous slides that I showed you all the campus, the Granville campus, so you'll have the access to all the facilities that SFU has to offer to the students. So access to the swimming pool, to the gym, to the field. You can play tennis or basketball. You can use the library. Everything that campus has offered to all the students, you can use it right away, starting from the year one at the FIC. And also safety, safe campus, and there is also campus security available 24/7 in the campus. And one of the important one, exposure to the new cultures. At the FIC, there is over 2,500 international students, and all of them are from 65 different countries. So I think it's many different students from all over the world. ก็คือที่FIC นะคะมีคือถ้าสมมุติว่าเรียนที่เบอร์นาบีแคมปัสซึ่งเป็นแคมปัสหลักอะค่ะก็คือจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของมหาวิทยาลัยมากมายที่สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเหมือนห้องสมุดหรือว่าคอมพิวเตอร์แลบที่สามารถไปใช้คอมพิวเตอร์ของเขาได้หรือว่าhealth services เหมือนแล้วก็พวกยิมอะไรต่างๆนี้ก็มีสามารถใช้ facility ของที่มหาลัยได้หมดเลยค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงก็คือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ FIC ก็จะมีsecurity คือคนที่ช่วยรักษาความปลอดภัย24 ชั่วโมงเลยเหมือนถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อไปหาเขาได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นความหลากหลายทางเชื้อชาติซึ่งที่ FIC จะมีนักเรียนต่างชาติมากกว่า 2,500 คนที่มาจากกว่า65ประเทศอะค่ะก็คือมีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากๆค่ะ And Pinyapat, I just double checked. So the GPA A+, the highest one is 4.33 and 4.0 is A. Let's move to the next slide. So this is overall the map of the campus. So you can see FIC located right here at the bottom, Discovery 1 and 3-floor building. And here we have residences that you can stay at. And here we have library that consists of 7 floors. So there is shuttle bus. I know sometimes most of the students ask how long is the walk from the residence to go to the FIC. It's usually 15 to 20 minutes depending on how you walk. But if you prefer not to walk, then you can take the shuttle bus from the residence to FIC and going back as well. And next one, I would like to focus on the supported guidance. Sorry, yes. ก็ค่ะอันนี้เป็นแผนที่ของ FIC นะคะก็ FIC SFU อย่างนี้นะคะก็คือ FIC ก็คือจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะตรงที่มีโชว์ขึ้นมาว่า FIC คือตรงด้านขวาล่างนะคะแล้วก็ตรงด้านซ้ายอะค่ะที่มีเขียนว่า residence ตรงนั้นก็คือเป็นสถานที่พักค่ะที่ว่านักเรียนสามารถพักได้แล้วก็จากที่พักไปที่ FIC จะใช้เวลาเดินประมาณ 15-20 นาทีค่ะแต่ว่าถ้าไม่อยากเดินก็สามารถนั่ง shuttle bus ได้ค่ะ Go ahead. Thank you. So FIC, honestly, nobody is not going to force you to study. That's why you will get all the knowledge, but it's up to you to use that knowledge or not. That's why if you have any questions, we strongly recommend to go and speak with your student advisor, student success advisors. We have 6 student success advisors, so you can approach them anytime. Even right now, all our students are studying online, and our student advisors are available Monday to Friday from 6 a.m. to 5 p.m. and sometimes on the evening time as well. So all our students can talk to them and plan their course planning in their first year in order to be successful and to transfer into second year of SFU. ก็ที่ FIC ก็จะมี student advisor ที่ว่าคอยช่วยแนะนำแล้วก็คอยช่วยเหลือได้สมมุติว่าถ้าเรามีคำถามอะไรเราก็สามารถไปหา advisor ได้ค่ะเขาจะช่วยเหมือนแพลนคอร์สเรียนของเราค่ะ Thank you. So that's why
usually it's a first point of contact. If you have any other questions, they will direct you. If you need to speak with a student experience, if you need to speak with any other departments. ก็คือถ้ามีคำถามอะไรก็แนะนำให้ไปติดต่อ advisor ก่อนเป็นคนแรกแล้วค่ะเขาจะแนะนำเราว่าควรจะไปติดต่อที่ไหนค่ะ Next one, we're going to briefly stop on accommodation. So in the first year, there is two options for accommodation. It's living in a residence and living in a homestay family. So in a living in a residence, what you need to do, the first one, you need to apply as soon as possible. Even right now, if you're planning of starting your classes this coming fall, maybe residence is already full. But due to the COVID, maybe they still have some availability in the rooms, and there is also new resident have opened. That's why I encourage you to apply as soon as possible if you haven't applied. So in the room, you have all the facilities that you need in order to study in the university. There is a bed, there is a table right in front of the window, there is a shelf, everything what you need, you have it in your room. อันนี้เป็นสำหรับที่พักนะคะสามารถเลือกได้2แบบก็คือจะพักresidence หรือว่าเป็นหอพักหรือว่าจะเป็นพักกับ homestay หรือ host family ค่ะโดยถ้าพักกันเป็นหอพักอะค่ะอันนี้คือจะเป็นตัวเลือกหอพักที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นะคะก็คือหอพักจะเต็มค่อนข้างเร็วค่ะถ้าสมมุติสนใจที่จะพักหอพักก็คือแนะนำให้สมัครเร็วๆค่ะAnd I guess one of the important one, in every single room, there is only one student. ก็คือสำหรับหอพักนะคะจะมีแค่เป็น1คนต่อ1ห้องนอนค่ะ And second option is to live as homestay families. So there is also lots of benefits living in a homestay family. It could be having dinner together for Thanksgiving. Doing together, giving out the candies during the Halloween. If you, for example, would like to improve your English, or if you prefer to live in a home environment, then homestay option is a great option for you. ค่ะอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นทางเลือก homestay หรืออยู่กับ host family นะคะอันนั้นก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าจะได้เหมือนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาแล้วก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะได้ใช้ชีวิตเหมือนช่วงวันหยุดต่างๆเช่น Thanksgiving หรือ Halloween อะไรอย่างนี้ร่วมกับเขาค่ะ Next one, I would like to focus on the volunteering, right? It's very important. So you can do volunteering starting from FIC at SFU in Vancouver, any job that you'll be doing outside of your classes, you can include in your resume. That's why when you start studying abroad, please try to think what you can do in order to improve your resume, because everything what you do, it will be beneficial for you in order to find a job in the future. That's why you can apply in FIC for different positions. We have FIC awareness campaign team, IT squad, photography team, peer education. And one of our newest program is marketing specialist program that our guests today, they will be happy to share. And the next one, I would like. Okay, just to clarify, are those paid positions? Depending. So Okay. volunteering is for the experience.โอเคค่ะก็คือที่ FIC นะคะสามารถจะ volunteer ได้ค่ะนั่นก็คือเหมือนทำงานอาสาสมัครต่างๆเพื่อที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ว่าจะมีประโยชน์ต่อการที่สามารถเราเอาไปใส่ในเรซูเม่ของเราได้ในอนาคตนะคะแล้วก็ด้านล่างที่เห็นที่เป็นbullet point อะค่ะก็คือจะเป็นตัวอย่างของตำแหน่งต่างๆที่สามารถสมัครได้ค่ะแล้วก็ทั้ง2คนศิษย์เก่า FIC ที่ว่าอยู่กับเราในวันนี้ก็มีได้ทำ1ในตำแหน่งนั้นนะคะก็จะสามารถแชร์ประสบการณ์ได้ค่ะ Thank you. And next one is a co-op. Whenever the students hear about the co-op, they think it's a job that you need to work for free.
But let's remove all the stereotypes, co-op, practicum. It's a paid, so it's a proper job, 40 hours per week. And you can see the 40 hours. So SFU has been practicing co-op over 40 years. And it has a co-op absolutely for all the programs, all the 150 programs in 8 different faculties. And this opportunity will be related to the major that you'll be studying. Let's say if it's accounting, then you'll be doing related to accounting job. For example, it could be KPMG, Coca-Cola, Fluor, Facebook. So depending on your job. And the co-op program can be 4 months, can be 8 months or 12 months. And it can be in Vancouver, in Canada, or overseas as well. So we had a student who did it overseas as well. ค่ะที่ SFU ก็จะมี Co-op โปรแกรมนะคะซึ่งให้สามารถเรียนแล้วก็จะมีท่อนที่ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สามารถทำงานได้กับบริษัทต่างๆค่ะโดยที่ SFU มี Co-op โปรแกรมมามากกว่า40 ปีแล้วนะคะแล้วก็ที่เป็นโลโก้ด้านล่างอะค่ะจะเป็นตัวอย่างของบริษัทต่างๆที่ว่านักเรียนของ SFU ได้ไปทำงานด้วยค่ะก็จะมีเช่นเหมือน Facebook Microsoft Coca-Cola อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยco-op โปรแกรมก็คือจะมีช่วงเทอม co-op ที่มีทั้ง4 เดือน 8 เดือนแล้วก็12 เดือนค่ะโดยนักเรียนจะเลือกทำงานในแคนาดาก็ได้หรือว่าจะทำงานที่ประเทศอื่นก็ได้ค่ะ And let's pass it to our guests, to our FIC SFU students to share their experience, and I will continue after that. ก็เดี๋ยวจะมีนักเรียน FIC มาแชร์ประสบการณ์นะคะ Go ahead. Right. Shall we ask them question? I have some questions. Can we get started now? Okay, sure. I have a question. So for business students, if they are studying with FIC, right, and then they transfer to SFU, are you studying, I mean, if you're already in SFU, are you studying at the Burnaby campus or which campus are you taking classes? I mean, if it's not online, right? Yeah. Go ahead. Can you answer that? I'm not sure. Like if it's not COVID, yeah. Which campus? Yeah, sure. So we have 3 campuses as Sarah mentioned, Surrey, Burnaby, and Vancouver. Most of the business classes are in Burnaby, in SFU. I'll say around 75 to 80% of the classes are in Burnaby. But there are some classes where if you want, you can take it in Surrey. It's very, very rare that you have classes in downtown Vancouver. And from FIC, if you're doing business program in FIC and you're attending in person, every class is going to be in Burnaby. I think only FIC's chemistry faculty is in Surrey. Apart from that, every department is in Burnaby. If I'm not wrong, is that right? Absolutely correct. Okay. ค่ะก็คือที่การถามนะคะว่าคลาสถ้าสมมุติว่าสนใจเรียนสาขาบริหารนะคะ business ว่าจะเรียนที่แคมปัสไหนแล้วก็วาซิกก็ตอบว่าส่วนใหญ่จะเป็นในเบอร์นาบีแคมปัสหรือว่าแคมปัสหลักค่ะจะมีคลาสบางคลาสที่ในเซอร์เรย์แคมปัสแต่ว่าก็ค่อนข้างน้อยค่ะแล้วก็ในแวนคูเวอร์แคมปัสก็คือน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์นาบีแคมปัสเป็นหลักค่ะถ้าเรียนที่ FIC ก็จะเป็นที่เบอร์นาบีค่ะ So before I let students ask, I will take this time to ask first. So oftentimes students when they think about getting into FIC, and there is a guarantee, right, that if they meet this requirement, they will be able to progress onto SFU. But maybe they are not certain if they can do that. Like, what are your experience? Like, I really want to get SFU, and I will study FIC, but I'm not sure if I can meet that requirement. From your experience, how hard or how was it like to try to achieve the requirement to get into SFU? So I'll take the question. As this is quite interesting because I
At first, even I was scared about that. I was anxious whether I will be able to make it or not, whether I will be able to have a proper GPA or not. And so I visited academic advisors at FIC, and they were really helpful. They looked at my courses, they helped me plan out my courses to take, along with my interests that made me do well in all the courses, because I took those courses, the ones that I liked. And so if I say the academic advisors really helped me with that, and then the courses themselves are not very difficult. It's just that if you study enough, I would say maybe for each credit 3 hours, that is a total of 36 hours per week. If you do that studies, I think you'll be good to go with all A's. That's it. Zasar, you can go on. Okay. Can you remind me what are the hours again that you mentioned? 3 hours a week, right? 3 hours per classes per week, right? 3 credit. Yes, 36, which, so if we take a 12 credit, which means 4 courses, that will be 36 hours per week. Okay. Alright. ก็คือสันจิตก็ สันจิตก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะทำเกรดไม่ได้เพื่อที่จะเข้า SFU หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่า academic advisor ที่เขาเจอก็คือคอยช่วยเหลือเขาดีมากๆช่วยแพลนคอร์สคลาสต่างๆที่เขาต้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะว่าต้องเรียนอะไรบ้างให้ตรงกับที่เขาสนใจแล้วทำให้เหมือนคลาสที่เขาเรียนมันเป็นคลาสที่เขาชอบจริงๆอะค่ะทำให้เขาสามารถเหมือนเรียนได้ดีค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเหมือนปกติถ้าสมมุติว่าเราลงคลาสเทอมหนึ่งใช่ไหมคะลง12เครดิตก็จะเป็นเหมือน4คลาสก็คือจะใช้เวลาอ่านหนังสือประมาณเหมือน36ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจเรียนจริงๆแล้วตั้งใจเหมือนอ่านหนังสือสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถทำเกรดได้ดีค่ะพี่การ you're muted 1 สัปดาห์ถ้าเราลงเรียนปกติ1 เทอมถ้าเราเรียน4 วิชาใช่ไหมครับมันก็คือ12 เครดิตดังนั้นเนี่ยต่อ1 สัปดาห์เราอาจจะต้องprepareชั่วโมงที่จะใช้ในการเรียนในชั้นเรียนรวมถึงรีวิวนอกเวลาเรียนทั้งหมดต่อสัปดาห์ที่ประมาณ36 ชั่วโมงถ้าเราmanage จัดการเวลาเพื่อที่จะเรียนแล้วก็รีวิวหรือทำการบ้านได้ประมาณนี้ครับเท่าที่สันจิตเขาแชร์ก็คือไม่น่าจะยากที่จะแบบ get all A นะ So are you all A student, Sanjit? I think so. Yes, and I also got a scholarship from SFU as well as I got a few scholarships from FIC. Oh, nice. Okay. Thank you and for sharing. I have one more question before I let student ask. Actually, ถ้าเกิดว่ามีคำถามถามได้นะครับถ้า if student have question, please feel free to get started first. One more question. So Vasik, you already started at SFU. Can you tell me a bit more from your point of view, like differences that you see between yourself or maybe peer that started from FIC first and then transferred to SFU in comparison to people or students that start directly from SFU? I mean, are they much different in terms of how ready they are, how they do in the university? Yeah, so my answer, I won't be able to give you a full picture because I haven't done any SFU classes in person. When I transferred to SFU, everything went online. But yeah, I did interact with a lot of students. From what I've learned online, that you meet a lot of students from different sort of colleges. I mean, people transfer from Douglas, people transfer from high school to SFU. Yeah, I was really surprised at the amount of people I met who transferred from FIC. It wasn't that much, maybe because my classes were different. So I only thought most of the people that transferred to SFU from FIC, they were from other countries, from high schools and everything too. So it's a good thing that you have very different perspective from students who you haven't interacted before. And so far my experience is good. They're not much different. I think people from
FIC and people I met in SFU are pretty much the same. They all have a good mindset. They all want to do good, and I think they just want to take advantage of the opportunities that SFU provides. เมื่อกี้พี่กันก็ถามว่าเหมือนมีข้อแตกต่างไหมสำหรับเหมือนนักเรียนที่เริ่มต้นที่ SFU โดยตรงเลยหรือนักเรียนที่เริ่มเรียนที่ FIC แล้วก็ transfer ไป SFU นะคะแล้วก็วสิทธิ์ที่ตอนนี้เรียนอยู่ SFU ค่ะก็แชร์ประสบการณ์ว่าเหมือนสำหรับเขาตอนแรกเขาก็พูดกันว่าเหมือนตั้งแต่ที่เขาเข้า SFU ก็เรียนออนไลน์เขาประสบการณ์ของเขาก็จะเป็นเหมือนอาจจะที่การเรียนออนไลน์นะคะแต่ว่าคือเขาก็บอกว่าเท่าที่เขาเจอก็ไม่ต่างกันมากค่ะก็คือมีคนจากหลากหลายที่ว่ามาเรียนที่ SFU บางคนก็ transfer มาจากดักลาสหรือว่าประเทศอื่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ต่างกันสำหรับเขาคือไม่ต่างกันมากคือทุกคนก็มีmindset ที่ดีที่ว่าจะเหมือนตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามทำเรียนให้ได้ดีที่สุดที่ SFU I can add as well. Sure, For please. that one, and I know Vasik mentioned greatly, and Vasik had amazing experience. Like he studied at FIC, right? So he met all the students. So he knows that other students transferred from other colleges to SFU. So usually when we compare, like I have a few cases that students who go directly to SFU. Let's say the student is from Russia. The student came to SFU. They don't know anyone here. It's their second day in Canada. They're in the classrooms. They're sitting with 200 at least students. They want to make friends. And when in the huge classrooms, there's lots of Canadians or who international who already have friends. Basically, they could make friends with you. They will be very nice with you. They will answer all the questions, but they already have their own routine. They already have their job. Maybe they have their families. That's why for them, it's not important to make a friend, and maybe you want to explore the city. That's why in FIC in the first year, the vice versa, all the students are international students. They don't have family here. All the students are fresh. They just came in. They want to make friends. They want to explore. They want to study. They want to grow together. That's why it's like a family environment. I think it's one of the biggest difference. That's very important the first year. Yeah, I'd like to add to that too. I mean, so many the students I met from other colleges who have transferred to SFU, so they heard about FIC too, and they always keep on praising that the transition is very easier for us because we already know the environment. We are already familiar with SFU. So as an FIC alumni, when you go to SFU, it's much easier to interact and much easier to fit in than compared to other high schools and colleges, and that's the upper hand we have. So as a result, right on the point. Yes, thank you, Vasik. Yeah. Also, I would also like to add. Coming to FIC, coming to SFU, I have also I've met a few of my FIC friends as well. We were like, "Hey, you're here." And that was great to just have a friend in a classroom of 300 people. So that's great. That's a great experience, yes. Okay. ค่ะก็คือเมื่อกี้ซาร่าก็ช่วยตอบคำถามที่พี่กันถามเมื่อกี้ถึงข้อแตกต่างระหว่างการเข้า SFU โดยตรงแล้วก็การเข้า FIC ก่อนใช่ไหมคะก็คือเขาก็บอกว่าเหมือนจากประสบการณ์ของเขาอะค่ะเขาก็เห็นได้ว่าเหมือนสำหรับนักเรียนถ้าสมมติว่าเข้า SFU โดยตรงก็จะได้เข้าไปในคลาสเรียนที่ใหญ่เลยใช่ไหมคะคือเป็น100 200 300 คนอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันอาจจะยากกว่าที่เราจะหาเพื่อนเพราะว่าเหมือนทุกคนอาจจะมีเพื่อนอยู่แล้วหรือว่ามีครอบครัวมีอะไรอยู่แล้วคือเหมือนถึงเราคุยกับเขาเขาก็ตอบคำถามกับเราใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ยากกว่าเพราะเขาอาจจะมีกลุ่มเพื่อนของเขาอยู่แล้วอะค่ะถ้าเทียบกับการที่เราเรียน FIC อะค่ะคือเราเข้าไปแล้วก็เรียนเป็นคลาสที่เล็กกว่าแล้วก็เป็นคลาสที่มีแต่ international student หรือนักเรียนต่างชาติเหมือนเราที่ว่าพร้อมที่จะเหมือนอาจจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็เหมือนไป explore แคนาดาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วสิทธิ์เมื่อกี้ก็
พูดเพิ่มเติมว่าเขาเห็นด้วยกับที่อาซาร่าพูดนะคะแล้วก็ว่าเขาคิดว่าการ transition จาก FIC ไป SFU อะค่ะเหมือนทำให้การเรียนที่แคนาดาของเขามันง่ายขึ้นอย่างนี้ยค่ะแล้วก็สารจิตก็เห็นด้วยเหมือนกันว่าเหมือนตอนที่เขาไปเขาก็เจอเหมือนเพื่อนจาก FIC อย่างนี้ยค่ะเยอะเลยค่ะ Good job Sasa thanks โอเคไม่แน่ใจว่าคนที่สนใจไม่ว่าจะน้องแพรหรือว่าน้องต้นศักดิ์มีอะไรอยากถามหรือว่าคุณนิกมีอะไรอยากถามเกี่ยวกับประสบการณ์ของนักเรียนที่ FIC บ้างไหมครับถ้าอยากถามเป็นภาษาไทยถามได้นะครับไปช่วยแปลแต่ว่าถ้าสะดวกถามเป็นภาษาอังกฤษก็ยินดีเลยครับผม I'm asking if anyone wants to ask any questions. So maybe give them some time, but I think there was still a chance to ask later, right? Okay. ถ้าเกิดมีคำถามถามมาได้นะครับระหว่างที่พรีเซนต์อยู่หรือว่าถ้านักเรียนมีปัญหาแบบเรื่องภาษาอังกฤษจัดๆเนี่ย FIC เขาพอช่วยเหลือได้ไหม จัดคือยังไงครับ So okay, the student asks if he think that he has a serious problem or issue with English proficiencies. How can FIC help? I mean, in Thailand, we do not speak English as a first language, right? So some students are concerned about their English skills if they will be studying in college. I know there is a minimum requirement, and I think we have discussed, but maybe can you talk about some support service that will be helpful for students in the situation? Yes, great question. I will be answering from my end, but let me give the word to Sanjit Ovasik. How was your first semester? Do you remember, did you get any additional support? For me, no, but then I noticed as I progressed with my class and as I interacted more in English, because everybody else speaks English, so I naturally got better at speaking and also writing in English. So that's from my experience. Was it going to add anything? Yeah, so speaking came naturally from me, but when I had some difficulties when I was taking courses in English and writing, specifically writing courses, I had a wonderful opportunity to meet our peer educators and student advisors too, who guided me what to do and how to improve myself in English. So I think that was a big help. So that's one of the biggest advantages we have in FIC, and we have peer educators, which is also a volunteer program where it's all students who help us to get better at any subject, and also the student advisors are always there to guide you and help you through it. Yes, thank you both of you. So the first important one, you need to get equivalent to IELTS 5.5 at least, no band less 4.5 in order to study in our cornerstone, the lowest English one. After that, if you get to that program, you'll be studying intensive English. And if you need additional support, we have free tutorials with the English grammar. It's a free one, so you can just sign up and join it. As well, you will get introductory class as well, which is for free for all the new students. And as Vasek mentioned, we have peer education. Peer education is free, is a student same like you. They're willing to share, to support you guys to be successful. For example, sometimes we're scared to go to instructor, right? We think, well, maybe it's a simple question. I don't want to ask. In that case, you can go to the student and ask them. And another support, there is a support in the SFU library. You can sign up depending on your preferences. For example, if you need help with your grammar, with your writing, 1 hour every single day, they will help you to go through your paper. They're not gonna correct for you, but they're gonna sit down with you. You're gonna read one by one, they will be correcting it with you. So, and then there's lots of different support.
And that's why the most important right now, you need to get 5.5 in IELTS, or you can do our entrance test. You can contact with Kanpong and you can set it up just to see where is your English right now. Have you done any test before? Yes, I have done. If you understood me, then it I means think your you will English be is good. fine. I try to speak English. Yes, another one, the great one is the practice. As Sanjit said, by practicing, your English will get better and better. And after like studying in the, let's say in FIC, you're gonna meet people from different countries. And that moment you say, oh, I wanna learn this language, that language, maybe like Spanish, maybe Arabic, maybe Hindi, like any language you can learn because you explore in different countries, right? That's why don't be shy, keep practicing. And it's great that in Canada, nobody gonna judge you. Okay, Nong Tammy, one another student has question, but before we go through น้องแพรพี่ฝากจดคำถามไว้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอแปลก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ลืมซาเดี๋ยวเราช่วยกันก็ได้มันเยอะนิดนึงคืออย่างนี้ครับเรื่องภาษาจะบอกว่าถ้าระดับภาษาขั้นต่ำในการที่จะเข้า FIC ได้มันก็มีระดับภาษา requirement ขั้นต่ำนะก็คือประมาณ IELTS 5.5 แต่ว่ามี specific band requirement นะครับถ้าเกิดว่า 5.5 เนี่ยก็คือเข้าไปเรียน UTP บวกการเรียนปรับภาษาคือ Cornerstone ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าระดับภาษาดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะเรียนภาษาอังกฤษที่มันเป็นโปรแกรมที่สูงขึ้นหรืออาจจะไม่ต้องเรียนปรับภาษาอังกฤษเลยเรียนแค่ UTP คือ UTP กับการเรียนปรับภาษามันแยกกันนะครับถ้าระดับภาษาดีเนี่ยก็ไม่ต้องเรียนปรับภาษาเรียนแค่ UTP ก็ได้แต่ถ้าระดับภาษาต้องปรับเพิ่มเนี่ยก็เรียน UTP บวกการเรียนปรับภาษาI just clarify that it is a separate part between the English prep and the UTP. If they are more proficient, they don't need the English prep. But if they need English prep, they need to do the cornerstone or the other program depending on that level. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็คือถ้าเข้าเรียน college เนี่ยสิ่งที่อาจจะติดกันก็คือเรื่องการเขียนขึ้นมาต้องมีพื้นฐาน grammar ที่ดีแต่ถ้าเราพอจะสื่อสารได้อย่างเช่นอย่างที่ต้นสักฟังเขาอธิบายใช่ไหมพี่คิดว่าเราน่าจะพอเข้าใจเราถึงโต้ตอบได้ทันทีแบบนั้นเนี่ยพี่คิดว่าถ้าพอจะสื่อสารได้แบบนี้เนี่ยไปเรียนจริงๆมันน่าจะเอาตัวรอดได้แล้วก็พัฒนาได้ไวอยู่เพราะว่าเรามีโอกาสได้ใช้จริงแต่เพียงแค่เราอาจจะติดหน่อยเรื่องการเขียนแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวลองทำเทสของนาวิทัสดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับมันอาจจะ accurate มากกว่าแต่ว่าที่เขาบอกว่า support นะว่าที่เราบอกว่าถ้าเรามีปัญหาจัดมันจะจัดการหรือเขาจะ support ยังไงได้บ้างใช่ไหมครับก็คือว่าจริงๆแล้วมันมี support อยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นเหมือนเพื่อนที่เป็น peer educator ที่เหมือนคอยช่วยติวเราเพิ่มหรือว่าเป็นเหมือนฟิลประมาณเมื่อกี้พี่ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ศัพท์ภาษาอะไรเหมือนเป็น writing center studio ที่เหมือนให้เราเขียนงานแล้วเราก็เอาไปนั่งในห้องสมุดป่ะใช่ประมาณนั้นนะครับก็ให้คนคือเขาไม่ได้เหมือนแก้ให้เรานะว่าต้องเขียนแบบนี้แต่เหมือนเป็นคนให้รีวิวครับว่าเราอาจจะปรับปรุงได้แบบนี้นะหรืออย่างเงี้ยเหมือนให้เราพัฒนาโดยการใช้ความคิดกับสกิลของเราเองมากกว่าแก้ให้เราทั้งหมดอันนี้ก็คือสิ่งที่มันน่าจะช่วยซัพพอร์ตแต่ว่าเริ่มต้นอย่าง FIC คลาสไซส์มันเล็กใช่ไหมถ้าสมมติเราเรียนแล้วเรามีปัญหาอะไรโอกาสที่จะแบบถามอาจารย์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีมากกว่าการที่แบบไปเรียนในคลาสใหญ่ๆดังนั้นซัพพอร์ตเซอร์วิสมีอยู่แหละแต่ที่คิดว่าคนที่จะใช้ซัพพอร์ตเซอร์วิสได้ต้องพอสื่อสารภาษาอังกฤษได้ซึ่งเท่าที่พี่ดูเราโต้ตอบกับเขาอย่างเมื่อกี้นะพี่คิดว่าเราน่าจะสื่อสารเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาได้นะไม่น่าจะติดขัดเรื่องสกิลในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาแต่ว่าซาที่มีตกหล่นอะไรไหมครับใช่ก็เห็นด้วยกับที่พี่กันพูดคิดว่าถ้าสมมุติว่าน้องสามารถเหมือนคุยคือฟังรู้เรื่องแล้วก็สามารถคุยโต้ตอบกับเขาได้ก็คิดว่าภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แย่มากค่ะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เหมือนสันจิตพูดว่าเหมือนพอไปเรียนที่นู่นนะคะคือพอเรียนไปเรื่อยๆเราก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษเองด้วยความที่สภาพแวดล้อมเราเป็นภาษาอังกฤษเนาะคือเหมือนพอได้ใช้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะภาษาอังกฤษเราก็จะดีขึ้นเองค่ะWe just informed him that based on how he responded to you just now, I think he would be able to survive because he seemed to be able to communicate quite proficient. I mean,
with the oral communication, but definitely we can him And one more advice that I would provide. So let's say if you apply today, right, and you'll receive in 48 hours, which is 2 business days, your letter of offer. It will say your condition is for the cornerstone, but you know you still have 2 months before the orientation. You still have 2 months. You say, I'm studying every single day. I'm motivating. I have a tutor. I'm attending group session. I'm watching English movies. Then if you improve your English, if you're going to show us better results, we will change your offer with a better English. So in that case, you don't need to take additional semester with the English, but you can take right away English with academic courses. So you still have chance as well. ก็สมมติเราเริ่มต้นที่ระดับเบสิกสุดใช่ไหมส่วนของภาษาอังกฤษเอาพี่แย่งซาซ่ากัน เอาเลยค่ะพี่กัน เริ่มต้นที่เบสิกภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่า2 เดือนที่แบบสมัครไปอย่างเงี้ยถ้าแบบเราติวตัวเพิ่มแล้วเรามีผลเราก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มโดนคือเริ่มจากระดับที่สูงแบบค่าใช้จ่ายการเรียนภาษาได้ครับคือเขาไม่ได้ฟิกตอบรับแบบนี้เราต้องเรียนแบบตัวเพิ่มแล้วก็ยื่นผลตามอันนี้นะแต่หลักๆน้องแพรมีคำถามเมื่อกี้ที่เรายกYes, can you hear me? Oh, we did not hear you now or earlier. Okay, so like I saw from the FIC website, it said the FIC is located in Vancouver. Is it Vancouver campus or Vancouver the city? Good question. Yes, we're located in Vancouver. So Vancouver is a downtown. If you look in the North America, everywhere downtown, Los Angeles, it's a downtown. So in SFU, we have 3 campuses. The main one is the Burnaby that we showed you. If you're gonna consider from Burnaby to the heart of downtown, downtown is quite small. By public transport, by one bus, it's 35 to 45 minutes, depending when you're taking the bus. For example, even people, if we live, for example, I live in Coquitlam, if you're going to look at the map, so it's Vancouver, then Burnaby, then it goes Coquitlam. But it's really in a driving or in a distance by public transport. Because biggest universities, they don't locate in the downtown. If they will be in downtown, they're going to be very small and will be in the high rising. We are not confirm if we answered your question. Yes, Richmond that is located in Burnaby campus, right? Can you repeat again? So the FIC is located in Burnaby campus, right? Yes. Okay, and the resident is located in Burnaby campus. How about the other 2? The 2 campus. So we have residents on the Burnaby. So the first year, all the classes is going to be on the Burnaby campus. In your 2nd, 3rd, and 4th year, Pinyanat, which program are you planning of studying? So I can provide you with more information. And I'm interested in entrepreneurship and innovation. So it's a business mostly. So we know that Wasik is studying business as well. So your 2nd and 3rd year, most of the classes is going to be in a Burnaby location. So you can stay there, you can live there, and basically you can have all your classes there. But sometimes you can have option of taking some classes, maybe related to the business entrepreneurship in downtown classes, in downtown campus, or in Surrey campus, but it depends on your personal preference. Let's say sometimes there are same classes with the same instructor, but will be in different campus, but it's up to you which campus to choose from. And also you'll be taking some elective classes. Maybe those elective classes going to be in downtown, in the heart of downtown. And I think Wasik, your mic was also, do you want to add anything? Oh, sorry, my mic
I must still turn off my mic, but yeah, I think you hit it right on the point, Azara. Most of the classes in business are going to be in Burnaby, but sometimes if you might see there are some professors or some sections or the same professor teaching in another campus too. Most likely Surrey. Yeah, you'll see a really less amount of classes happening in downtown for business students. But yeah, just be prepared that most of your classes are going to be Burnaby. So one question to clarify. So most of the residents are on Burnaby, right? And if students need to take some class in Surrey, like how is the transportation from the main campus to Surrey? Yes, good question. The transfer is really easy. So if, let's say, from the Burnaby campus, the student will be taking the bus to go to the SkyTrain, and then the student have to take the SkyTrain and then change in a Columbia station to go to the Surrey. So in a time-wise, I think it's going to be 25 to 30 minutes. The train is very fast. And then when you come out from the train, the Surrey campus is going to be there. Personally, from my experience, I studied 4.5 years and I never had classes in Surrey campus. So it's up to you which campus to choose. If you'll be saying, oh, I would like to study computer science engineering, then we'll say, yes, most of your class is going to be in Surrey campus. But for the business, all your class is going to be in Burnaby, where the residents, and then in the future as well, you can actually rent out the apartment there yourself, with your friends. It's up to you. So basically you can live on the campus because the campus has everything that every single student needs. ก็จากการเดินทางแล้วจากหอพักส่วนใหญ่มันอยู่ที่เบอร์นาบีแคมปัสนะครับซึ่งเป็นแคมปัสที่มี FIC เนาะแล้วก็วิชาเน็ตที่สนใจเรียนเนี่ยก็จะอยู่ที่เมนแคมปัสคือเบอร์นาบีแคมปัสใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเลือกนะครับหมายความว่าบางเซสชันเราอยากที่คือเรียนเวลาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะเลือกได้มากกว่าตอนอยู่ไฮสคูลที่เราเรียนกันมาเนาะคือมันจะมีวิชาหนึ่งเปิดสอนหลายเซสชันใช่ไหมเซสชัน1 2 3อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีผลว่าเรียนที่ไหนใครสอนเวลาเรียนเท่าไหร่ใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเราเลือกที่จะไปเรียนในเซสชันที่มันสอนในเซอรี่เราก็ต้องเดินทางซึ่งจาก SFU เดินทางไปไม่ใช่ SFU Main Campus เดินทางไปที่เซอรี่ก็คือนั่งรถบัสแล้วก็ต่อรถไฟประมาณโดยทั้งหมดใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งครับที่เขาบอกเพื่อที่จะไปถึงในแคมปัสหนึ่งซึ่งเวลาเราลงตารางเรียนmanage ได้ว่าเราจะวางแผนการเรียนของเราแต่ละเทอมยังไงซึ่งถ้าเราอยากไปเรียนแคมปัสนั้นจริงๆในบางวิชาครับก็จัดการตารางเวลาได้ไม่ใช่ปัญหาไม่น่าจะเป็นปัญหาแวนคูเวอร์เดินทางค่อนข้างสะดวกนะครับรถไฟนี่สะดวกมากๆเลยครับในการที่จะไปแต่ละจุดของเมืองแล้วก็มีรถประจำทางที่เขาบอกแล้วขึ้นได้ไม่ยากครับ Google Map สะดวกมากครับในการที่จะ estimate ว่ารถมาตอนไหนต้องเดินทางตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เขาเรียนออนไลน์กันใช่ไหมครับหรืออะไรณตอนนี้เป็นออนไลน์แต่ว่า fall นี้จะมี in person มากขึ้น so starting this fall classes will be resumed in person correct will be in person and offline as well, or online and offline. We will provide 2 options. Online, just in case for the student who won't be able to receive visa on time. ก็ถ้าเป็น fall นี้คือที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยเขาเรียนออนไลน์กันครับแต่ว่า fall เนี่ยวิชาเรียนจะมีเปิดสอนในชั้นเรียนครับแต่ว่าบางวิชาก็จะยังมีเป็นออนไลน์ให้เรียนอยู่เนาะหมายความว่าถ้าเราได้ permit ไม่ทันหรือว่าถ้าเราไม่สามารถเดินอยู่ในประเทศที่ยังไม่สามารถเดินทางไปเรียนได้นะครับก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านได้นะครับตั้งแต่ fall นี้ก็คือกันยายนนี้เป็นต้นไปเรียนในชั้นเรียนได้ครับถ้าสามารถที่จะขอ study permit แล้วก็เดินทางไปเรียนที่นู่นได้ครับ Guys, do you have any question to Sanjit and Wasik, maybe asking why they chose Vancouver, why they like it? Because we invited both of them, so you can ask your questions. You can ask in English as well. Yeah. It's a good practice time. For Sanjit, actually. So congratulations on, completing both your studies at FIC and SFU, Sanjit. I was just wondering, because a key component of Canadian education would be the co-op.
I was wondering if you took it up during your studies and how it basically assisted you in, settling down in Canada, securing a job post-graduation. Over to you, Sanjit. Thanks. So about the co-op, I have not yet taken a co-op, but I applied for co-op and I'm doing the co-op course. And SFU does a very good job in providing co-op courses that actually helps you build your resume, helps you with finding jobs, and teaches you how to write those job applications and also your own personal statements. And the good thing is that co-op is almost available for every department and every major. So that the 150 different concentrations, co-op is available for every single one of them. And that's a good thing. I hope to start my co-op by 2022 January. So yes, wish me luck. Thank you. Good luck. Sanjit, yeah, I'm sure you'll be fine. You'll ace it. Because you've got the advantage. เดี๋ยวแปลให้เร็วๆนิดนึงก็คือจริงๆแล้วจุดเด่นอันนึงของ SFU นะครับมันเป็นเรื่องโคออปนะคือเกือบทุกสาขาการเรียนที่ SFU เนี่ยจะมีโคออปนะครับเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรให้เรานะเข้าร่วมได้ไม่ว่าจะเรียนเมเจอร์อะไรจุดเด่นอันนึงของการเรียนที่แคนาดาคือการมีโคออปนี่แหละครับหมายความว่าส่วนหนึ่งเราเรียนเพื่อความรู้ในชั้นเรียนใช่ไหมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นพวกเทอมที่มีโคออปนะครับหมายความว่าเราไปหางานที่มันเกี่ยวข้องกับสายการเรียนของเราเพื่อที่จะเรียนรู้ผ่านการลงมือหรือเรียนรู้จากการทำงานจริงเนาะมันก็จะเหมือนให้เราแบบmake sense มากขึ้นว่าเรียนมาแล้วมันเอาไปใช้ทำอะไรได้หรือว่า explore ด้วยนะว่าเราเรียนไปเนี่ยเราอยากที่จะไปทำงานต่อด้านไหนหรือว่าเราจะทำอะไรได้ดีหรือเราอาจจะอยากเลี่ยงอะไรใช่ไหมครับการที่หลักสูตรการศึกษามีองค์ประกอบตรงนี้ในหลักสูตรเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเตรียมพร้อมที่จะไปทำงานในโลกแห่งการทำงานจริงได้เยอะพอสมควรเลยเนาะแล้วก็ SFU ก็ค่อนข้างมีชื่อในเรื่องของ placement นักเรียนเข้าในงานโอกาสด้านการทำงานต่างๆนะครับและที่สำคัญถ้าเราอยากหางานหลังเรียนจบเนี่ยโคออปมันก็อาจจะหลีดไปสู่โอกาสการทำงานตรงนั้นได้นะครับ so yeah, go ahead. Let me just finish up my formal part of presentation. I think we had a good interactive session, and while I'm going to share my screen, Wasik, I have one question for you. Have you had any part-time work? Yeah, I have had part-time work. I'm doing my part-time job right now. So a lot of international students, a lot of students take up part-time jobs to support themselves financially. And I think it is a pretty good thing to have when your resume, when you apply for co-op or when you apply for full-time job. Yeah, so you'll see you can apply to a lot of part-time jobs, and I think you should go for it if you to have the experience, and here you can make connections. So I think one of the most important parts in your FIC and SFU lab is to make connections. So because you'll see after you graduate, these connections can do you a favor in a sense that they might help you grow in your career, and they might turn out to be a very meaningful connection that's going to help you prosper and grow in Canada. Yes, absolutely agree with you. And it's amazing right now, since 2013 June, all the international students can work up to 20 hours. Before you had to prove that you have a great GPA, but now all the international students are allowed to work up to 20 hours. And while you are on your vacation, on your break time, you can work full time. So it's a great thing. It's a great opportunity. And as well, go ahead. I think BC has now the highest minimum wage in Canada, if I'm not wrong. Yes, I think so. I think they have changed recently, right? Recently, yes. I think it's just 2 weeks. Yeah, 15.20. 15.25. That's the highest minimum wage in Canada. Yes, Canadian dollars. That's a mute. That's a mute. ค่ะ
Okay, sure. I'll translate that real quick. Could you go back to the last slide? Okay. ก็คือเมื่อกี้พูดถึงการทำงานพาร์ทไทม์นะคะก็คือวสิกก็แชร์ประสบการณ์ว่าตอนนี้เขาก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่เหมือนกันก็คือโดยนักเรียนต่างชาติในแคนาดาทุกคนสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้มากถึง20ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะโดยเหมือนช่วงเบรกช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถทำงาน full time ได้แล้วก็เมื่อกี้เขาก็คุยกันว่าเหมือนในรัฐ BC British Columbia ค่ะminimum wage หรือค่าแรงขั้นต่ำก็เพิ่งขึ้นไปเป็น 15.20 Canadian dollar ไปค่ะต่อชั่วโมง Thank you. And I guess one of the news that is amazing opportunity to stay after graduation. I know many students are not thinking right now because it seems like it's too far, but student life will go very quickly. That's why after finishing your undergraduate degree, all the international students will get opportunity to receive open work permit. It's called PGWP, Postgraduate Work Permit. Within that time, the students can gain the work experience. After that, you guys can apply for the permanent residency. It's like green card in US. ก็คือเหมือนพอเรียนจบแล้วใช่ไหมคะเรียนจบที่ FIC SFU แล้วก็จะสามารถขอ PGWP Postgraduate Work Permit หรือใบขออนุญาตทำงานได้ค่ะซึ่งก็จะสามารถทำงานในแคนาดาได้อย่างถูกกฎหมายที่นานถึง3 ปีค่ะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าใครสนใจที่จะขอ PR ก็สามารถขอได้ค่ะ Thank you. And next one, we will focus on the English language requirements. And I know we discussed for the cornerstone, the minimum, it needs to be 5.5 overall, no band less than 4.5. And also we accept with 5.5, 6.0, with those direct and integrated entry, you'll have to take additional English. But if you'll get IELTS 7.0 with a minimum 6.5 in reading and writing, then you don't have to take any additional English courses. That's why I strongly encourage you to provide with your English test and apply it, or you can do our entrance test. You need to contact your agency. You can contact Kanpong and he'll arrange it for you. And then tuition cost. I'll translate real quick. So, ก็คือภาษานะคะระดับภาษาขั้นต่ำที่เขา require คือเป็น IELTS 5.5 ค่ะแล้วก็สำหรับถ้าสมมุติว่า IELTS ประมาณ 5.5 หรือ 6.0 อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้าเป็น integrate entry หรือ direct entry ได้ก็คือจะสามารถเข้าเรียนได้แต่ว่าต้องเรียนภาษาเพิ่มค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า IELTS เราถึง 7.0 นะคะคือสามารถเรียนได้เลยโดยมีข้อกำหนดว่าเหมือนแต่ละแบรนด์ต้องสำหรับแบรนด์ reading กับ writing อะค่ะห้ามต่ำกว่า 6.5 Thank you, Sadar. Tuition costs for the UTP Stage 2, 3 semesters, 3 terms, which is 1 year. For 30 credits, going to be 31,266 Canadian dollars. And cost of living, which includes books, books, living expenses, food, is going to be 15,000 to 18,000 on average. อันนี้เป็นตารางสรุปค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะคะก็คืออย่างที่เห็นเหมือนโปรแกรม UTP Stage 1 ก็จะเป็น 22,906 Canadian dollar แล้วก็ UTP Stage 2 ก็จะเป็นประมาณ 30,000 กว่า Canadian dollar ต่อ30เครดิตค่ะซึ่งก็คือเรียน3เทอมค่ะแล้วก็cost of living ค่าใช้จ่ายเหมือนค่าหนังสือค่ากินอยู่อย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 Canadian dollar And all the additional fees you can check on our website. And also when you apply to us, you'll receive conditional letter of offer if you're eligible. And also it will be indicating how much you have to pay for the deposit and how much for the insurance and depending on your English as well. ก็คือเหมือนพอได้รับการตอบรับจาก FIC แล้วอะค่ะในใบตอบรับเขาก็จะเขียนบอกว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอย่างเช่นพวกค่ามาจำแล้วก็เหมือนค่าเรียนภาษาอะไรต่างๆเขาก็จะมีบอกค่ะ Thank you.
and how to apply. Application is really easy and fast. What you need to apply? In order to apply, you need your copy of the passport, the main page. You need your high school transcripts up to today's date translated into English, and your English language proficiency test. If you don't have it, then submit the first two, and then we will arrange it, the English test. And also, when you will apply, if you receive conditional letter of offer from FIC, if you're eligible, then we will be adding you to our WhatsApp group, where you can start communicating with all other students who will be starting classes this coming fall. And also, we will be having one of our biggest webinar. We did a few of them, but one of our next biggest one is going to be July 20th. And I know in the chat, you guys asked about the Kahoot game. In July 20th, we'll be playing Kahoot game and we'll have some prizes. That's why I strongly encourage you to attend and to interact with all other students. And it will be an amazing opportunity to practice your English as well. ก็คือวิธีสมัครนะคะก็คือต้องมีพาสปอร์ตแล้วก็ transcript ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ผลสอบวัดระดับภาษาค่ะซึ่งถ้าไม่มีก็สามารถสอบของ FIC ได้ค่ะแล้วแต่จริงๆเหมือนถ้าติดต่อทางกองบัญการมาทางเราก็จะช่วยดำเนินเรื่องสมัครให้ค่ะแล้วก็เหมือนหลังจากได้รับการตอบรับจาก FIC แล้วอะค่ะเขาจะมีปุ่มแชทผ่าน WhatsApp ค่ะที่ว่าเขาจะสามารถเพิ่มนักเรียนเข้าไปในกลุ่มได้เพื่อที่จะสามารถพูดคุยกับนักเรียนต่างชาติคนอื่นๆค่ะแล้วก็อาซาร่าก็มีพูดถึงว่าเขาจะมีเวบินาร์กันวันที่20กรกฎาคมค่ะถ้าสมมุติว่ามีใครสนใจก็สามารถไปเข้าร่วมได้ค่ะแล้วก็เขาจะมีเหมือนพูดถึงเกี่ยวกับ FIC แล้วก็จะมีเล่นเกมอะไรกันค่ะ Thank you. Let's go back to the questions. Thank you so much for listening. หากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมันอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ